Nos ta hopi contento cu nos por ta presente awe na inicio di e proyecto grandi aki. E ta e inversion mas grandi cu Aruba lo biba, lo wak, y e ta un cos cu nos a spera hopi aña p'e. Pero por fin e ta bin, nos gobierno a tuma e decision pa nos cuminsa. Parlamento a aproba e proyecto aki tambe y e lo yuda, e lo contribui na e calidad di bida di nos hendenan, principalmente hendenan cu ta core tur dia di San Nicolas pa hotel y tambe ta un inicio pa e trafico cu ta bay, e fluho di trafico cu ta bay pa Barcadera, pa e containerhaven lo bay mas facil tambe y e ora ey Parkietenbos y Cas Paloma lo no tin e molester mas di e trucknan grandi, e sonidonan. Dus e ora ey e ta beneficia Aruba henter y nos ta hopi contento pa esey y for di esey Green Corridor ta bay full pariba na San Nicolas unda tur e barionan lo haya un upgrading, Savaneta, Yara, San Nicolas, e ora e infrastructura lo drecha y lo mehora tambe. E hende ta yega nan trabou mas lihe y vice versa tambe nan ta yega cas mas lihe pa nan pasa tempo di calidad cu nan famianan. Dus esey ta tur hinca aden. Mi ta desea Gobierno di Aruba y tur e companianan cu lo participa den e construccion di e via aki hopi hopi exito. Un dia grandi sigur paso banda di e proyecto aki e ta un di e cinco proyectonan, cuatro cinco proyectonan grandi sigur cu hopi gobierno den pasado tabata purba realisa na Aruba. Nos por papia di e pensioen general, e hospital, e green corridor aki, e vierbaansweg. Nos por papia tambe di e Watty Vos Boulevard cu dentro di poco lo bay cuminsa. Ta un proyecto cu nos a trata den Parlamento, ta un proyecto cu nos mester a debati basta fuerte, pasobra nos tabata bara hopi duro patras di gobierno mirando tur e motibonan cu ya señora Lorna Varlack a papia di dje y ministernan tambe den nan discurso awe, e miho bida, e trafico mas sigur. Banda di esaki tambe un cos cu nos a pasa den Parlamento ta e economische zone, e regimennan fiscal, beneficionan pa si bo hiba industrianan San Nicolas, bo ta bay haña hopi miho beneficionan di belasting, etc. Y mirando semper nos a siña den pasado caba nos tin e proyecto di Bani Pabou a drecha infrastructura y por a mira den pasado con hotel a desaroya y a bira un industria basta grandi pabou ke men sigur e proyecto aki e facilitacion di infrastructura cu ta bay ta hopi mas miho cu locual nos tin awor aki.